Hayi hayi, vele wafaka ucingo fana ubhunu, wathi uyayichela fana ukuthi sekuwona uFebruary, uthi akasekho happy fana ubhunu eThekwini fana. Kodwa into esingayidlulisa ukuthi lalelani, ah, lizoshona, yazi lizoshona eThekwini, liyoshona nabanye, kuyosa nabanye. Hayi, lalelani bafana, ngeke ngisale ngiya kakhulu phenseni, izinto right ziyaphuza ukufika eGoli. Ngisuke eGoli ngizowasha eThekwini, uzoshawa la la ugibela iSuzuki, ugibela iRumion leno enencegele nekepisi lana, ngekubuye dakibuni. Ah, fana yiso yilo lelo xesha wona.